Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di Motovlog Project di sini, guys. Oke, di video kali ini guys saya mau test ride motor yang saya setelah pasang filter udara Nemo Racing atau filter Nemo yang seperti ini, seperti video sebelumnya. Dan video kali ini sekalian reading sambil tes gimana performanya. Ya, walaupun di speedometernya nggak hidup guys, tapi setidaknya kita tahu apa aja perubahan dari sisi performanya gitu boy. Di sini sisi performanya ya yang untuk i banget gitu guys, i banget menurut saya sih. Akselerasi agak berebut ya, karena di motor ini ya emang lagi ada masalah di throttle bodinya sepertinya. Tekanan pumpnya itu enggak deras banget gitu guys, jadi ya berebutnya itu di situ guys. Soalnya sebelumnya yang habis kasus throttle body itu lepas, motor ini berebut terus guys, sampai nggak bisa jalan atau digas itu cuma berebut nggak mau jalan halus. Dan itu yang sampai saya frustasi untuk mencari permasalahannya guys. Dan akhirnya juga ketemu ya, itu saya coba isi Pertamax turbo di motor ini, dan alhamdulillah sudah mulai normal sedikit demi sedikit. Hanya di akselerasi awal kadang masih ada nguras sedikit, ada berebut sedikit, tapi nggak seperti sebelumnya itu sering berebut gitu guys. Oke, ini saya menggunakan filter Nemo guys. Menurut saya pribadi sih, dibandingkan dengan filter udara original itu enak ini guys, enak banget ini. Selisihnya jauh banget gitu sama yang sebelumnya. Ya mungkin karena karakternya tuh lebih luas dan lebih powerful gitu guys. Tapi menurut saya pribadi sih 80.000 tuh worth it atau masuk akal banget dengan harga segitu. Yang didapatkan juga lumayan mantap dan keren lah. Dan 80.000 itu bisa membayar dengan kepuasannya gitu guys. Menurut saya pribadi sih, opini saya pribadi. Ini dari dulu saya tuh pengen mencoba, tapi karena kebetulan juga yang originalnya itu kan 50.000 gitu guys, 55.000 ya nggak salah, 55.000 di original Ahan. Tapi ya saya mau beli filter Nemo biar tahu sensasinya gimana. Saya pasti juga kan filter Nemo itu bisa dicuci guys gitu, menggunakan apa ya, bensin nggak salah ya, bisa dicuci. Maksudnya pembesnya itu enggak dicuci, pakai kompresor tekanan tinggi, masalah. Nanti lah saya cek juga di YouTube apakah bisa dibersihkan atau tidak gitu guys. Dan saya rasa sih untuk akselerasi awal tuh mantep, digas sedikit aja langsung jengat gitu guys. Ini padahal motornya lagi trouble atau sering berebut, tapi dengan ini bisa mengatasi berebut apa masih nampol juga. Coba aja kalau lagi performanya kayak dulu yang lagi up-upnya itu, mungkin ya ini motor ini bisa nyengat. Semoga aja nggak mati guys. Karena kebiasaan kamera ini suka mati, baterainya udah soa. Dan saya juga jadi jarang untuk bikin konten-konten motovlog. Jadi yang saya rasakan dengan menggunakan filter Nemo itu ya akselerasi nampol, BBM agak lebih irit menurut saya pribadi. Sebelumnya saya menggunakan original tuh untuk bahan bakar ini guys, full tank atau saya isi 2 liter tuh
itu cuman bisa sampai 2 hari. Kayak itu perjalanan rutin kerja saya guys ya. Biasanya tuh waktu awal-awal sebelum saya bore up 100 final ya, over aja 100 0,25 tuh bisa sampai 3 harian gitu guys, walaupun tuh keliling-keliling parah guys. Saya sekarang tidak, cukup 2 hari. Dan coba sih yang ini adalah minusnya guys ya, jadi boros. Tapi menggunakan filter Nemo ini ada suara khas motor kencangnya atau ngorok-ngorok bahagia gitu guys. Pokoknya kayak udara itu disedot banyak ke dalam ruang filter udara ini guys ya. Jadi suaranya gitu seperti suara kerbau. Oh, yang originalnya kan dia menggunakan seratnya itu lebih sempit gitu guys, atau itunya apa. Tapi yang menggunakan filter Nemo ini kan lebih jarang-jarang, tapi di situ ada sensasi seperti filter sprint racing ya guys ya. Ini filter Nemo adalah KW-nya Aperox. Kalau Aperox kan bahannya bahan apa ya, racing gitu guys ya, tapi katanya ada plus minusnya guys ya, kotoran bisa masuk ke throttle body gitu guys ya. Keren banget ini, pokoknya enteng banget guys. Kalau udah jalan gini tuh enteng banget, seperti tanpa beban, nafas tuh makin panjang. Sorry soalnya tidak bisa ngetes gimana perbedaannya dengan standarnya gitu guys. Waktu dulu kan masih bisa 100 lebih, 115an, tapi kan ini speedometer lagi mati, jadi saya tidak bisa membedakan. Tapi saya cuma bisa menggunakan feeling, perasaan saya aja guys. Jadi menurut saya enak ya, mungkin ini performanya enak guys, saya akuin nampol, nggak salah ya guys ya. Si Nemo Parts itu membuat tagline lebih berit BBM, lebih powerful, dah apa itu aja 4 gitu. Itu saya cantumkan di deskripsi fotonya. Dan so pasti ya, ini filter udara yang recommended untuk Beat FI dan juga untuk Beat injeksi khususnya guys ya. Pokoknya ini semua Vario ada ya guys ya. Nemo tuh Vario, Scoopy, pokoknya semua tuh ada, semua jenis motor dipakai. Ada ini saya beli dari Medan guys, waktu free sale 12 itu gratis ongkos kirim guys. Jadi saya beli part 3 waktu itu ya, yang saya tuh pengen beli parts yang lainnya guys ya, atau saya sebut parts seperti gearbox speedometer, biar saya tuh tahu gimana perubahannya. Tapi karena keterbatasan budget guys, jadi saya ratusannya saya beli waktu itu 3 part, itu filter Nemo Racing ini, terus sama filter full pump. Filter full pump guys ya, enak banget guys kalau nyala jauh gini guys. Filter full pump, sama satu lagi saya beli cover speedometer yang ala-ala Honda, tapi ini menurut saya sih terlalu besar ya, udah seperti motor platnya plat mobil nih guys. Tapi yoi lah, rekomendasi banget gitu guys. Belum mati, semoga tidak mati. Kalau mati berbahaya cuy, ngeri-ngeri sedap kalau gini guys. Takutnya tiba-tiba koit ini kameranya ya, seperti kalian tahu SMG baterainya lagi sok gitu guys. Ya mungkin ya, sekarang lagi 2021 tuh banyak problem guys, baterai soak, kuota selalu kehabisan guys. Gimana lah, karena pandemi gini, efek pandemi itu sangat terasa sama saya pribadi guys. Makanya kalau bisa, kalau pandemi gini tuh ada pemasukan dari YouTube itu yang sangat besar, saya bangga harapkan ya guys ya. Semoga aja Pinomat 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan sekali gajian gitu guys, untuk ya untuk jajan
untuk memenuhi kebutuhan gitu guys. Ya semua itu dari kalian ya guys ya. Jadi saya ucapkan terima kasih yang sudah support, selalu subscribe dan selalu pantau channel saya. Dan alhamdulillah sih sekarang udah tembus 3143 kalau nggak salah guys ya. Yaitu target viewer yang di video Telestono itu sudah melewati batas yang sudah saya itu ya guys ya, impikan, tapi ternyata lebihin dari 10.000 viewer. Oke, sampai jumpa di next video. Oke, see you, bye bye. Jangan lupa di like, share, comment, dan subscribe. Oke, see you next time, bye bye.